Femme rurale menée, femme rurale menée. Maulinga les autres, Amoumaya mena, femme rurale. Femme rurale menée, femme rurale menée. Maulinga les autres, Amoumaya mena, femme rurale. Bibata, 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 bibata. Bingena mangomba bete beresor. Bingena mangomba bete matela. Femme, femme rurale menée. Femme Bonjour. rurale menée. Bonjour. Ah, voilà. Pourquoi le goutte-à-goutte système n'est pas installé? Si je peux vous dire que c'est parce qu'on n'a pas le matériel sur place. On n'a pas de pompe, on n'a rien, on n'a pas de matériel. Nous puisons l'eau là-bas, loin, dans la rivière, pour venir arroser. Voilà, ce que je dis. Il faut premièrement installer le kit et résoudre tous les problèmes à part. Pour les venir arroser chaque jour. Parce qu'un sillon comme ça peut prendre 10 arrosoirs. Et l'arrosoir, c'est avec ça, on va puiser l'eau loin là-bas en bas. ישיבת הבוקר מוקדשת לסוגיית הדריפ איריגיישן, ההשקיה בטפטוף. אנחנו כבר במשך השנה וחצי האחרונות, כמעט שנתיים, מפזרים בכל רחבי המדינה יחידות השקיה. אני הייתי מבקש לקבל מכם קצת פידבק, מה בעצם קורה בשטח. כל מערכת השקיה שאתה מביא זה טקס גדול ויפה. מראים כמה הם אוהבים וכמה הם רוצים לקבל, ואחרי שנגמר הטקס הם מפרקים ושמים בם... מה, הם לוקחים הביתה? מה? לא יודע, מה שבטוח זה שהם לא משקיעים עם זה. ואנחנו שולחים את האנשים להשתלמויות בארץ, ונהנים מאוד בהשתלמויות האלה, רק כשהם חוזרים, אני חושב שיש איזשהו פער וקשה להם ליישם את זה בשטח עצמו. יש לך הערכה פחות או יותר כמה יחידות שמנו בשטח? 10 במשלוח הראשון וה10 במשלוח השני. עוד 4 במשלוח הראשון. הראשון, אחר כך היה עוד 10 והיו עוד. ועכשיו יהיה לנו עוד, כן. אוקיי. ברנדט, appelez Antoine, s'il vous plaît. Antoine, nous avons un problème et question de notre système d'irrigation goutte à goutte dans ce pays. Vous êtes un homme de village, oui. Vous êtes des familles agricoles. Est-ce que vous pouvez nous expliquer pourquoi ça ne marche pas? Précisément, je ne peux pas vous donner exactement la raison pour laquelle ça ne marche pas, mais je peux vous donner quand même une idée de quelque chose. Par exemple, la mentalité. Ils sont habitués à cultiver et attendre la pluie. Ensuite, peut-être. Oui. אוקיי, merci אנטואן. מה שברור שיש לנו פה בעיה. יש לנו פה בעיה שאנחנו לא יודעים בדיוק לפתור אותה, ואני מתחיל להבין שאין ברירה אלא פשוט לצאת לשטח ולעבור מקום, יחידה ולזהות את הבעיות. אוקיי. On va faire le tour de trouver l'irrigation du sud au nord, hein? Extrême nord. Ok. Ça sera de Yaoundé, Oui, Megong, oui, et Boloa, oui, et Obala, Fumban, oui, Bertois, oui. et même nous allons venir dans l'extrême nord islamique, Garwa, et Rebouba, et trouver la solution pourquoi ça ne marche pas. Ok? Merci Antoine. אין לנו בעיה שתיסע. הדרום, צפון מערב, זה בסדר, שטחים שאנחנו מכירים, הסתובבנו בהם. אזכיר לך שהצפון הרחוק פה זה שטח מאוד לא סימפטי. הרבה תקריות שם. כל הנושא של הנסיעה לצפון תדרוש תיאום אחר, מעבר למה שאתה מכיר. זה ליווי של צבא ומשטרה. זה עניין לוגיסטי ביטחוני לא פשוט.
דורש הרבה תיאומים. אוקיי, אני מבקש שכבר תתחיל להכין את התיאומים, גם עם הארץ, גם עם הביטחון פה, כי כנראה זה מה שיקרה. For me, it's a very special day because tomorrow I'm going like an easy rider across the country to install and secure irrigation systems as we installed in many places already. I'm going to do it about 10, 12 days. Mickey, I think you got it right. You know why? Because we always think and work about the big systems, about the politics, about Saving the world. Saving the world, the development. But at the end of the day, here in Africa, people, what they care is to have water, to have a small piece of land that where they can grow their crops. You are doing a good job in that sense by contributing to the irrigation. Agriculture is one area in which Cameroon is very strong, could be very strong. Come back very safe and take great care because there's a lot of interest in what you're doing. The North has amazing potential, but there's not enough water. And using dams and using irrigation are the obvious ways to make this work. תגיד לי, אתה בטוח שאתה יודע מה שאתה עושה? מה זה? את יודעת מה שזה עושה להם? אם אני נותן להם את ההשקיה הזו, את יודעת מה זה עושה לכלכלה, לכפרים, לנשים האלה? יש להם 3,000 מילימטר בשנה גשם. אבל הגשם הזה לא מתחלק על כל השנה, יש להם 6 חודשים יובש. אני ב6 חודשים יובש מכניס להם 2 עונות עם טפטפות. את יודעת איזה הכנסה זאת? את יודעת מה זה יעשה להם במשפחות? את יודעת מה זה יעשה להם לחינוך של הילדים? איך זה יפתח את הנשים? עם הדליים האלה על הראש זה לא ילך. אני חייב ללכת לראות מה קורה בשטח. המדינה שלחה אותי לפה כדי לעשות עבודה, ואני חדור כדי להצליח בעבודה הזאת. אני חייב להכניס את יחידות ההשקיה האלה ביונקרברג רוק. Peut-être il faut doubler sur le tion, doubler. אל תדאגי, יהיה לנו כיף, ואנחנו נחזור בשלום ונעשה עבודה טובה. אני אגרונום במקצועי, וכך גם התגייסתי למשרד החוץ כאגרונום, מה שראו זה דבר אבסורד. אני אמרתי להם שאת זה אני הולך לעשות ולא מעניין אותי מה. אפילו יש כאלה שאומרים לי, מה אתה משקיע את זה רק בזה? מה? ככה זה. אני את זה יודע לעשות ואני יודע לעשות את זה טוב, ואת זה אני אעשה ותנו לי.
Ce qui nous manque ici, ce qui nous ennuie ici, ce qui nous empêche d'avancer, c'est premièrement le manque d'eau. Nous n'avons pas d'eau. Le courant. Le courant. But it's not working because the filter are blocked. You see, the filter, when we put water, the filter has dust, then the filter is blocked. And when the filter is blocked, the dust comes inside the pipe and then the drippers are blocked too. Non, ce n'est pas marché. Il faut mettre la sous-pression. לא עובד כי זה צריך היה לעבוד. המים לא הגיעו מהמשאבה עד לרזרבואר, הרי הם יכולים לראות שהמשאבה לא עובדת, לכן הרזרבואר לא מתמלא. אז זה כל הזמן הם חשבו שהטפטפת עובדת והמים וכל צמח מקבל את המים שלו, וזה לא. זה לא. Hassan. Where are the pipes? Where are the irrigation system? Because people, you know how to. This is a new technology. The farmers see how water is coming out small. They say that this water cannot fit plants, so that they remove all the. What I ask you to install the system in place, and then I can see what's going on. I know, but I have a problem here. People, you know, the mentality. And it is a new technology. You know, the new technology is not easy to introduce. But people say that the water that is coming out, little small, cannot install it. C'est ça? Ouh là là, c'est bon. Ouais. Ah, ok. Et aussi goûter ça. כדי להפעיל את הנתינים חייבים להגיע למלכים. כל אזור והמלך שלו. Honorable Sultan. Shalom. Shalom. Ce que j'essaye de faire ici, développement économique, par utiliser le système goutte à goutte. Ou de gens je ne sais pas, est-ce que ça a réussi, est-ce qu'il y a, c'est quelque chose qui est bien installé, mais ce que je veux faire, de vérifier. Oui, vérifier. This was the reservoir? Yes. I just want really to understand why the drip irrigation system that was here, and this was the place of the reservoir, just disappeared. Why you decided to take it apart and just to put it I don't know where? In the store. In the store? Yes. You have it in store? It's well kept. Why you decided to do this? All that crisis went into the rainy season, and our system is for dry season. Even in the small rain season, you need to irrigate because You can't see farm. They can steal. somebody can steal. They steal reservoirs. Yes, they are still reservoir, which is very useful. People can come at night and take the 1 ton reservoir with them, but they can do it anyway. They can do it in the dry season too. Yeah, but anyway, in the dry season, we'll be more regular. You have thieves only in the rainy season? No. So people steal equipment? Really? You are laughing, but I mean that this is a case. What is the biggest? Well, it was nice here, and nothing now. So I really don't know what should we continue.
perhaps we stop. We stop. But how can I continue with such a situation? At the new site. Yes. And then who will the equipment will disappear from there? No, that site is secured. Yes. Were you in the training? All of you? Yes. You remember how to operate, how to connect? have our notes. You have notes? Yes. It's not easy. It's not easy. It will start By November, we'll November call you or and confirm October. that we have started it. לא מבין פשוט למה המערכות לא נקלטו. ולא מעניין אותי מה. אני אעשה את זה עד הסוף. אני התחלתי ואני אסיים. אני יודע שיש לי בעיות. הם חייבים, כי זה מה שאני רוצה. שום דבר אחר לא יציל אותי. Donc voilà, c'est Iran des champs à pied. Et c'est des distances considérables. Oui, combien? Les gens peuvent faire 10 km pour... 10 km de champs? Oui, oui. Même plus. Douane, où se trouve votre village? Mon village, c'est Bamongum, une population qui vit de l'agriculture. La vie n'est pas si facile là-bas. La distance pour obtenir de l'eau est assez longue. Votre maman, elle a quel âge? Elle a une soixantaine d'années. Est-ce qu'elle travaille au champ ou reste à la maison? Elle travaille l'agriculture, elle fait les champs. Ah. Ouais. Elle a les champs? Oui, elle a un champ. C'est elle-même qui travaille? Oui, c'est elle qui travaille. Et les produits agricoles est vendus par elle-même? Oui. Elle va au marché? Oui, elle va au marché avec les récoltes pour avoir un peu d'argent de subsistance. You know, I hope the king, the phone, you know, he will take our drip irrigation system and spread it all over in his kingdom. It's very important. That's why I'm here. Excuse I me, try to 2 go. seconds. I'll be back. We are here. Thank you. Are you the first queen or second or the third of the phone of the king? In the regime of this present king, I am the second. I have 6 after me. 6 after you? Yes. So altogether is 8. Yes, we have a history that stipulates, as we met it, that the fawn inherited many wives from the father, 50 wives. Many of them are not living. Okay, he's a powerful guy. Yes. Ah! Welcome. I'm the fawn of Bafut. Yeah. Sorry. Your Excellency, this was given to me by the Israeli ambassador. This one? Look at it carefully. Ah, oh la la. This is. So who is this man? Moses. Are you testing me? Are you testing me? Of course. Can you read what is here? This is the 10 Commandments. Okay. Anochi Adonai. In Hebrew. This is the language of the Bible. The language of the Bible. Exactly. That's wonderful. Yes, it's wonderful. But I came to talk to you about the irrigation system. Hebrew is still the language in Israel? Of course. We talk amongst ourselves in Hebrew. Only Hebrew. The language of the Bible. The language of the Bible. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו, וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים.
This is how the Bible starts. So the language is still alive in Israel? Yes, of course. And used by... And we're used by us. We speak. Yeah. Still the same alphabet? The same alphabet. Okay. That's good news. Let's see. Thank you. That Hebrew still exists in Israel. Of course it exists. Of course. We speak it every day. The same language. Perhaps it's our official language. It's our official language in Israel. English for me is a second language I learned in school. But when I was born, the first word that I spoke was Ima, mama. The Prime Minister now speaks Hebrew. Of course. And we didn't talk about the irrigation system. Are we going to discuss it? So, your car? Okay. The car? Yeah, it's here. Okay, Your Excellency. Well, thank you very much. Thank you. היי אורלי. מה נשמע? בסדר. כן, כן. באתי לשם, המלך הזה, מלך בפוט, כל המטרה שלי הייתה להגיע לשם, להסביר לו איך המערכות עובדות, כי הוא זה שצריך לשכנע את כל הכפרים שלו שם. אני מדבר איתו על זה, והוא מספר לי על תנ"ך. אני מסביר לו על הטכניקה של ההשקיה, הוא מספר לי על משה רבנו. יצאתי בלי זה, בלי מערכות השקיה, הוא מספר לי על התנ"ך. נו, מה אני אעשה? Je suis ambassadeur d'État d'Israël. Israël est un pays qui a développé beaucoup de méthodes pour aider les agriculteurs, les systèmes d'irrigation. Et j'essayais de diffuser cette technique dans les villages au Cameroun. Ça va aider finalement le développement économique. Je voulais essayer de vous expliquer quelque chose en chanson. Est-ce que c'est possible? Hevenu shalom alechem, Hevenu shalom alechem, Hevenu shalom alechem, Hevenu shalom, shalom, shalom alechem. Encore. Hevenu shalom alechem. Est-ce que c'est plus haut? C'est très haut? Shalom alechem, Hevenu shalom alechem, Hevenu shalom alechem, Hevenu shalom, shalom, Encore? Ah, je vois quelque chose. C'est ici? Eh, où est de l'eau? Est-ce que ça coule? Ça ne coule pas? Les tuyaux sont même gâtés. J'ai acheté ça d'Israël, vraiment nouveau. Nous puisons avec les seaux le travail pour faire la tomate. Pour cultiver la tomate, il faut que je travaille avec l'aide de mes enfants, mes petits. J'ai mes petits. Ils vont travailler avec moi, puisque la charge
nous est pour nous. Je comprends qu'il y a les problèmes. Je comprends qu'il y a le temps pour assurer, pour travailler au champ. Et je ne sais pas. Peut-être que vous avez manqué quelqu'un qui va vous aider. Où est les hommes, votre épouse? C'est la femme qui va au champ, c'est elle qui débroussaille, c'est elle qui abat, c'est elle qui enlève encore la saleté, c'est elle qui enlève et cultive, et c'est elle rentre au champ, c'est elle qui puise de l'eau, c'est elle qui doit penser que bon, le savon est à la maison et le pétrole n'est pas là. Mais si tu dis que bon, dans la nuit encore, dis non. C'est la guerre. Dans la nuit, c'est la guerre? Oui. Notre société est une société phallocrate à l'Assemblée nationale. Je vois que les lois dans notre pays ne protègent pas les femmes. Au niveau de l'Assemblée, on est 20 femmes sur 180 députés. C'est comme ça partout. Pourquoi? Parce qu'on ne permet pas. Les femmes, elles sont là pour applaudir, pour mettre les uniformes, pour se mobiliser. Mais quand il faut donner les postes de responsabilité aux femmes, les hommes disent non, non, non. Tout ça parce que pour eux, les femmes sont là pour les servir. Les chefferies, là où on dit que c'est la tradition, c'est des intérêts égoïstes et ce n'est pas juste. Si les femmes s'occupaient des enfants, fermer la bouche et ne pas parler. Donc quand une femme veut s'exprimer, qui est un être humain, comme on dit vraiment cette femme-là, il faut qu'on la tape. לא, אני לא מתייאש, זה בסדר, אבל זה לא קרה כמו שחשבתי. הגברים מתבטלים והנשים עובדות. זה פשוט מאוד כואב הלב, כמה שהנשים האלה עובדות, והבטלנים האלה, הבעלים האלה, כלומניקים. Bonjour, chef. Good morning. Je ne pas voir ici les femmes. Ils sont où? Non, les femmes sont là. Les femmes sont au champ. D'autres sont en train de travailler. Combien de temps vous pouvez continuer à travailler comme ça? Combien de temps les femmes en Afrique vont continuer de travailler comme ça, sans l'eau courante? C'est difficile. C'est difficile. Nous avons besoin de forage. Puis c'est pénible pour les enfants. Vous voyez, quand ils viennent là, il faut monter, il faut descendre, il faut puiser ça. Il faut venir à la source peut-être 5 fois par jour. C'est pas facile. Est-ce que ça, c'est l'eau potable? Oui, c'est de Mais l'eau. c'est salé. Oui, disons c'est la couleur, c'est sa couleur ici. Ah, la couleur vient de quoi? Dû à la couleur du sol aussi. Ah, ok. Comme elle sort de terre. C'est bon, hein? Oui, elle est fraîche. Ok.
Les femmes ici travaillent beaucoup. Oui, les femmes travaillent beaucoup. Ça, c'est vrai. De leurs efforts, de leur travail. Incroyables. Oui, et vraiment, la vie est très lourde et surtout, la majorité de vie, c'est sur les épaules. Oui. Oui, parce que c'est les femmes, vous voyez, un peu comme nous étions à la source là. Oui. L'homme ne va pas puiser, hein. L'homme ne puise pas de l'eau. Non. Pourquoi il n'y a pas l'eau? Pourquoi pas? Non, parce que c'est pas leur travail? C'est pas leur tâche. C'est pas leur tâche? Oui, c'est pas la tâche de l'homme. Ah. Il peut le faire. Apporter de l'eau, ce n'est pas les hommes? Non. Hein? Non, c'est les enfants et les femmes. Le chef de la famille, c'est lui qui prend les décisions. Donc ce n'est pas, les femmes jamais va être libérées. האנשים האלה באפריקה, הם בעצם מחזיקות את היבשת הזאת. כל הכלכלה האפריקאית זה על הכתפיים של אנשים. חינוך עליהם, בריאות עליהם, אוכל עליהם, עבודה בשדה עליהם. בלי אנשים אין כלכלה. Est-ce que la culture dans votre village permet d'avoir, les hommes avoir plusieurs femmes? Oui, il y a des femmes, avoir 2 ou 3 femmes. Vous-même? Oui. Vous avez quoi? Moi, Une seule? On est 2. Avec deux femmes avec un homme? Oui. Et ça passe bien? Oui, ça va, ça évolue. Ah, oui. Ça évolue? Oui. Donc, c'est-à-dire depuis quelques temps, hein? Oui. Depuis. Mais au commencement, ce n'était pas... C'était pas très bien, parce que c'est pas bien. Bien passé? Oui, c'est pas bien. Ah, au début, mais on est obligé, on supporte. Parce qu'on ne peut pas faire autrement. Parce que le mari a peut-être plusieurs cacahuètes, il faut des femmes qui l'aident dans les petits travaux des champs, là, les plantations. On travaille avec les mains. Oui. Vous voyez? On travaille avec les mains. Et c'est épuisant. On dépêche avec les machettes. Oui. On pulvérise, on porte d'eau, on pulvérise les cacahuètes. On porte les cabosses sur les paniers. On fait les gros tas comme ça. On casse, on peut sécher. C'est beaucoup de travail, c'est pénible. Sur dos? Oui, sur le dos. Sur le dos? Vous-même? Combien de kilos ça? Peut-être 30 kilos. 30 kilos? 30-40 kilos. Je vous adore, vraiment. Merci. Merci. Vraiment. Je sais que vous travaillez beaucoup et vous faites les efforts très appréciés. Dès qu'ils sont prêts de recevoir kit d'irrigation goutte à goutte, on va le donner. איזה יום. מאכזב מבחינת הכישלונות שאני רואה ואני לא יודע למה זה וזה מרגיז אותי כמו אני יודע. אבל מצד שני, נשים עם רצון עז, עם נחישות להצליח, עם נחישות ורצון וקשיים בחיים. אתה רואה את הפרצופים שלהם, אתה לא יודע מה לעשות. כל אישה כזאת מגדלת 10 ילדים בבית, כל אישה כזאת צריכה להרוויח את הלחם, לחנך וללדת כל שנה והיא עוד עובדת בשדה. אבל נשים כאלה לראות, זו הצלה של אפריקה, זו התקווה. אם הם יקבלו קצת אומץ, קצת פיקוד וקצת יותר יכולת אפילו להשתלב בשלטון, אני מאמין שאפריקה יכולה לצאת מזה איכשהו. Il s'appelle quoi? Il s'appelle Moussa. Moussa, ah, oui. Moussa, c'est bon. Je le connais. Ouais. Ah, voilà, c'est les vraies voitures. Hein? À quel type de voiture? C'est Mercedes, c'est Volvo, quoi? Ah, est-ce que vous avez choisi? Mercedes. C'était combien de temps pour travailler, pour arriver de cette machine? Un jour, une journée. Ouh là là.
nous avons les prises d'otages, nous avons plus de routes, nous avons les vols de bétail et tout dernièrement, il y a parfois le bouclage des villages. באמת האזור הזה לא סימפטי, מרחק של אלפי קילומטרים ממני, ואם קורה שם משהו יהיה לי מאוד קשה לסייע. לא, אל תדאג, אל תדאג. נכנס לאזור מוסלמי עם רכב דיפלומט ישראלי, עם הדגל, כולם יודעים שזה השגריר הישראלי נוסע שם. אני מודה לך שאתה דואג, אבל תאמין לי, מקדימה ומאחורה מגינים אלינו, אין צורך. Vraiment, ce jour pour moi, c'est un jour spécial. La visite ici, rapprochement dans le domaine interreligion, pour moi, c'est quelque chose d'incroyable. La raison pour laquelle je suis ici, vraiment, c'est la question d'irrigation goutte. Mais ce n'est pas facile. Pour donner les systèmes d'irrigation goutte à goutte, c'est le commencement des projets, ce n'est pas le final. C'est-à-dire qu'il faut l'utiliser. רואה פה את כל המסלמים מסביבנו, ואני שואל את עצמי, אולי דרך הטפטפות האלה נצליח לקרב את היחסים בין היהודים והמוסלמים. מי יודע, אינשאללה. La fatigue, la rendez-vous aujourd'hui. C'est comme ça. Très content de vous recevoir. Merci. Kanko kadum soba jamin ande o laati suka amin duuɓi jetati min bo wari o ardi min duuɓi jetati et c'est eux qui élisent aussi la mission. Ils sont vraiment très chaleureux, très heureux de me voir. Nous avons gardé de très bons rapports, très bons souvenirs avec la diplomatie israélienne.
זה הצפון המדברי. 9 חודשים לא יורד פה גשם. הטפטפות פשוט יצילו אותם כאן. זה הפתרון. גם כאן, בצפון המוסלמי זה לא מצליח. המקומיים פה לא מצליחים להפעיל את הטפטפות. יום גרוע היה לי, פשוט גרוע מאוד. לא יודע מה לעשות. אולי מחר יהיה יום טוב יותר. נראה. מקווה. Nous sommes dans mon village natal. Et nous sommes en route pour aller plus précisément à la concession de ma maman, là où je suis né. Lorsque je suis né, à l'âge de 4 ans, maman m'a confié à un des amis de mon papa. Ça veut dire qu'à partir de 4 ans, je n'étais plus avec mes parents. J'étais avec un tuteur à qui on m'avait confié, puisqu'il voyageait de lieu en lieu. Alors, j'ai connu une enfance pas vraiment facile. Quelle est la relation entre vous et votre maman? Je suis le premier fils en maman, premier fils garçon. Okay. Nous sommes obligés de leur rendre service parce qu'ils n'ont plus la force de subvenir totalement à leurs besoins. Mon épouse aussi, elle est née. C'est la même position? Oui. Quand vous avez déjà épousé la femme, vous avez la responsabilité sur sa famille. C'est vrai que ce n'est pas une obligation, mais vous devez être... Je suis conscient. Si mon épouse n'est pas tranquille, je ne peux pas être tranquille. Ah voilà, c'est vrai, c'est vrai. Voilà. Et ça ne me fera pas plaisir que vous puissiez partager un toit avec quelqu'un qui a un cœur lourd et que vous ne pouvez pas l'aider à libérer le cœur. Voilà un peu ma raison de ouvrir, selon mes possibilités, les charges qui incombent de nos deux familles. Nous sommes Ah, c'est à la maison. Ça va? Ça va bien. Ça va? Ça va bien. Ça va? Ça va très bien. Ça va? Votre femme, c'est... Ah, ça va. Oh, l'épouse. Ça, son petit frère. Ah, petit frère? Oui, petit frère, madame. Ah, ok. Ici, donc, Ah, c'est vraiment... Oh mon Dieu. Pambuna. Bonjour, maman. Bonjour. Bonjour. His husband was a military. He was working in different villages around. They Yeah. cannot And she take- was with him. with him together. So it was difficult to raise a child. Yes. To be with me everywhere. Did she miss you when you were out of her sight for so long? Bon, et on dit que on fait ça pour on y a comment on fait ça. Ivo number soon upon my yap. I was- Don't dango or bingo name or yavundi nang as a pong. When they explained to me the reason, I heard that he was right. She was right to not to take me everywhere, and they were shooting with the enemies. She was right to leave me beside, and for the other person to take care of me. She was right. I was young. Life it was not in my head. When I became grow, that is, I feel that there is Something is missing. Yes, something missing in my heart. So Mes enfances et la relation avec mon maman, c'est presque comme chez vous, un peu peut-être.
Comme j'étais 1h30, mon père était tué par la guerre d'indépendance en Israël et mon maman a décidé de m'envoyer en orphelinat. Wow. Mais c'est vrai que de temps en temps, chaque quelques mois, 2 fois par an, elle m'a visité, elle m'a pris pour elle. Et en cette occasion, elle m'a donné le sentiment maternel, mais je ne sais pas si c'était suffisant pour moi. Ouais. J'ai noté une chose avec ce problème de sentiment, quand on n'a pas connu l'affection avec maman. Oui. Moi, par exemple, lorsque j'ai connu mon épouse, oui, elle s'est attachée à moi et j'ai senti une affection que je n'avais pas connue. J'ai senti ça avec elle et j'ai vu qu'elle s'est donnée à moi. Je dois dire, quant à moi, ce n'était pas comme ça. Peut-être je n'ai pas connu c'est quoi on doit sentir. Oui, vous savez, oui. Je ne peux pas imaginer qu'est-ce que ça d'avoir en famille. Votre maman, est-ce qu'elle est encore en vie? Non, elle est morte il y a 26 ans. Des maladies. אני יודע שהרגשתי קשה בעיקר כשאני ראיתי אימהות אחרות באות לילדים וכשאני הייתי לבד, אז הרגשתי קשה מאוד, הרגשתי שאין לי את החיבוק, אין לי את הקרבה, חסר לי, רציתי ללכת לאנשהו, רציתי להיות עם איזה אימא, עם איזו אישה שתחבק אותי יותר מאשר זה מה שהיה לי. אני זוכר, הייתי אז בכיתה ב' ג', היינו הולכים לבית ספר ברגל ממעון גאולה, מבית היתומים, עד לבית הספר בחיפה שם ברגל, איזה רבע שעה הליכה, ואז היינו הולכים, וכל פעם השאיפה שלי, הרבה פעמים הייתה לצאת, להפריע בכיתה ולצאת בהפסקה, ללכת במסדרון ולחפש בתוך הכיסים של המעילים שהיו תלויים, של הילדים של העשירים, ששם היה קצת כסף, מטבעות, הייתי גונב את זה, לוקח את הכסף, מכניס אליי, ואחר כך חוזר לכיתה, ואחר כך עם הילדים האחרים שלי במעון גאולה, הייתי אומר, הנה מצאתי כסף, קחו, כדי לקבל את הכרת התודה והטובה והאהבה מהם, להיות רצוי בחברה, להיות מקובל. גנבתי בשביל להיות רצוי. אוכל אותי. Bonjour, monsieur. Bonjour, monsieur. Pourquoi c'est comme ça? Ne pas utiliser le système comme ils font. Ce n'est pas normal. Votre technologie, nous ici, ça ne nous intéresse pas. Mais nous avons investi ici. Nous avons vous donné les d'irrigation goutte à goutte. Il faut utiliser ça. Comme ça, c'est pour vous. Et c'est simplement le tuyau avec le trou. On peut utiliser ça et ça va marcher. Ça doit être marché. On peut gagner la production, on peut améliorer le niveau de vie. Monsieur, pourquoi vous pensez que vous connaissez plus que nous? Pourquoi? Nous, il y a Dieu, il y a la pluie, on travaille. Il n'y a pas la pluie, on supporte. Les systèmes d'irrigation goutte à goutte, vous pouvez améliorer votre niveau. Monsieur, avec tout le respect que j'ai pour vous, cette technologie, moi, c'est ma décision. Je ne vais pas utiliser ça ici. Mais c'est pour vous. Tout ce système, c'est pour vous. Laissez-nous tranquilles. Laissez-nous tranquilles. C'est fini. C'est fini, je dis, c'est fini la comédie.
Partez maintenant, partez. Avec vous ou sans vous, je ne quitte pas. אני לא אוותר, אני אלמד אותם מההתחלה, אם צריך גם מאפס. אני אוכיח להם שגם הם יכולים. אני אמשיך ואמשיך ואמשיך. כנראה הלכתי קצת רחוק מדי. נכשלתי. זה לא הולך. כל כך רציתי שלקראת סוף השירות שלי תהיה לי איזה גולת כותרת, איזו הצלחה, שאוכל להתגאות בה, להראות לעצמי, לילדיי, לחברים במשרד, שאני אצליח במשהו שאני טוב ואני אוהב כל כך, בהשקיה. Antoine, what's going on in front of us? I don't know. Maybe some ceremony. Ah, טקס. טוב, נצטרך כנראה לרדת. Bonjour, merci. L'ambassadeur d'Israël, la population de Wamsan et de Sanarus. Merci beaucoup. C'est le champ d'irrigation. Ah, c'est l'installation de la dernière fois. C'est précisément c'est la méthode de goutte à goutte. Il y a les drop by drop, goutte à goutte. En vous installant sur ces forêts traditionnelles, et de cet instant, vous aurez, Excellence, privilège de prendre part à nos différentes activités du grand notable du Conseil des chefs traditionnels de la Russie de Mangasa. Merci. Nous, les femmes rurales, on n'a pas grand-chose. Nous n'avons que la terre. Et c'est à travers cette terre que nous élevons nos enfants. Vous venez nous sortir du traditionnel pour nous amener vers le modernisme. Nous vous sommes infiniment reconnaissants. חלום צריך אמונה, וזה מה שהיה לי. הטפטפות עובדות כמו שצריך, בדיוק כמו בארץ. לא להאמין, החלום שלי סוף סוף מתגשם. קשה לי להסביר את זה, אבל יש לי תחושה שמשהו שם לא דופק.
développement et vieillot. איזה טפטפות, אותן נשים, אותם קדים על הראש, אותה מסורת כבר אלפי שנים. לך תבין. מה שהמערכת אמורה לעשות, הן עושות עם הקדים על הראש. ממלאות את המאגר במים מהמעיין. החלום עדיין רחוק מלהתגשם. הכל נשאר כמו שהיה. שום דבר לא השתנה. אחרי הכל, אני אוהב את אפריקה. אני אוהב את קמרון. ימי המסע הזה הם הימים היפים ביותר שהיו לי באפריקה, ואולי בכל חיי. ויהודה לעולם תשב, וירושלים לדור ודור. Et Judéa, éternellement restée là-bas, et Jérusalem, génération de génération. ויהודה לעולם תשב